30မှာ September, ABU နဲ့ November, ကျန်တော့လာမှာ 31 February 28 ရက် ထပ်နေတွင် 29. Tua leh tu kha pen bangzah hi ve? 30. ရက် 30 မှာ September, April, ရက် 30 မှာ September, ABU နဲ့ November, ကျန်တော့လာမှာ 31 February 28 ရက် ထပ်နေတွင် 29. Kong ni lei. Nue sang sang ina kinak tente. Ko bang sin ngei lo. A thei nawn lo hi ni te. Sin than ni. Sem awk ci. Kizi pen, kizin, kizen zong pil. A neu cik lai a, lai sin khawng zong thei lai. A miat man tong ku let pe khawng. Hello. Nase, nase.